Дорооболорун эһиги Тырыыс Ньурба информационнай YouTube каналга холбоннугут. Эһиги болҕомтоҕутугар улуус сонуннара студияҕа Роман Савинов. Ньурба улууһугар бу ааһынар 2022 сыл норуот көҕүлээһин сылынан биллэриллэн турар. Сүрүн болҕомто урбааны оҥорон таһаарыыны, ол иһигэр түргэнник ситэр салааны сайыннарыыга, саҥа үлэ миэстэлэрин таһаарыыга, дьон эбии дьарыктаах итиннэ дохуоттаах буоларыгар сүрүн болҕомто ууруллубута. Бу сылы түмүктүүр үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Норуот көҕүлээһинин сылын түмүктүүр үөрүүлээх тэрээһин бизнес үөрэхтээһинтэн саҕаланна. Театр саҥа дьиэтигэр Дьокуускай куораттан Фокус Про диэн консалтинговай компания тренердара, коучтара кэлэн туһалаах лекцияны ыыттылар. Ньурба улууһа бу республика улуустарын кытары тэҥнээн көрдөххө, кэнники сылларга олус элбэх үбү көрөр. Ол курдук холобура бу 5,8 миллионтан тахалаах сумманы бу именно дьоҕус предпринимателлэргэ, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччы предпринимателлэргэ анаабыта диэн бу республикаҕа суох көрдөрүү диэххэ наада. Манна таһынан бу Ньурба улууһугар муниципальнай предпринимательствоны өйүүр киин, бизнес-инкубатор, бу муниципальнай көмө оҥорор фонда үлэлиир эмиэ улуус аайы баар буолбатах. Ол курдук холобура киһи манна даҕатан эттэхэ бу улуус улуус администрацията бу хайысханы дьоҕус предпринимательствоны өйүүргэ бэйэтин элбэх болҕомтотун уурара бу манна көстөр диэххэ наада. Уопсайа 246 проект 70 миллион кэриҥэ сууммаҕа бу улуус бюджетыттан көмө ылан үбүлэнэн үлэлии хамсыы сылдьаллар. Ото үксүлэрэ бу сайын үлэлэрин уже аспыттара хаҕалаабыттара онтон сорох дьоннорбут бу сүрүннээн производствобыт идэһэ идэһэ хаҕаланарын күүтэннэр хаҕаланан эрэллэр онтон мантан инньэ атыыга тахсыахтара туох баар документациятын ааһан баран Күн иккис аҥарыгар Николай Чуораатынан Кыталык культура киинигэр бырайыак көмүскээн өйөбүл ылбыт дьон быыстапка-дьаарбаҥкалара тэрилиннэ. Холобура, Малдьаҕар нэһилиэгэр олорор Николай Саввинов улууска саҥа сонун дьыаланы саҕалаабыт. Биһиги тыйыс тымныы условиябытыгар сөп түбэһэр ыҥыырдары оҥоруунан дьарыктанар буолбут. Бу тигэр машинкалары ылбытым товарищный аппарат уонна ити күөт тимир кытардар. Маха игин бу бэйэм бартын кэдэтэн оҥоробун. Бу тириитин эмиэ хоҕуруттан хакаастаан ылбытым. То үлэтэ уһун биир эрэ күн биир күҥҥэ оҥоһуллубат. Холобура бу маннык атахтара холобура биир күн оҥороҕун. Республикаҕа сураҕырар Сата ытык сиригэр баар туристическай тэрилтэ эбии тутуу ыытарыгар диэн эмиэ бырайыак көмүскээн өйөбүлүнэн туһаммыт. Эрдэтээҥи тутууларым биир балаҕан баар этэ. Билигин иккис балаҕан бар холобур киирсээдьим. Токкуйдаан көрдөххүнэ оттон хайдан иһиэхтээх буоллахпыт дии. Баанньык, гараж, билигин даҕаны былааҥҥа холобур элбэх. Сылы түмүктүүр бэлиэ күҥҥэ норуот көҕүлээһинин өйүүр олоххо киллэрбит улуус баһылыга Алексей Иннокентьев тэрээһин кыттыылаахтарын эҕэрдэлээтэ, өйдөбүнньүк бэлиэлэри туттартаата. Холорук кэмнэргэ дьон бэйэтэ этиилээх кэлэр буоллаҕына, бу ырыга биһи дьоҥҥо бэйэтэ тиийбит. Оны тиийэммит эһи туох этиилээххитий, туох оҥоруоххутун баҕараҕытый, оны хайдах оҥоруохха эбин дьоҥҥо боростуойдатан, это били более условия оҥорон биэрэн бэйэбит тиийэммит бэйэ уоллар бэйэбит ыйан биэрбит. Ол түмүгэр 200 106 инициатива өйөммүтэ, уопсай 206 киирбитэ. Онтон чэ 206-тан өйөөммүт олоххо киллэрээһин үлэтин хаалаабыппыт. Бу ыһыл түмүгүнэн көрдөрүүбүт үчүгэй. Холобур, хайысхата араас. Ким эрэ холобур бэйэтин дьыалатын оҥорон пельмени оҥорор, ким эрэ пицца оҥорор, ким эрэ килиэп оҥорор, ким эрэ холобур били маникюрдар оҥороллор, ким эрэ улахан ремонтный цехтар аһаллар, автосервистар аһаллар. Дьонун дьон хөп түһэннэр хоҕустан оҥороммут бэйэбитин хасыһыннаран холобур хас биирдии инициатива бэйэтин бэйэтэ көмөлөһөрүн курдук сбыт мучалата хасбыт да сбыт өттүн баһара курдук эмиэ оҥороммут ото үлэбит хатанан бу бүгүн закрытие года оҥорор дьабыт биллэн турар биһиги хайдыбыт хайысхата год народных инициативтен хыл батыһар буолла эһиги хыл хайдах буоларын пока этэликпит ол гынан баран то бу инициатива бэйэтэ туһалаан көрдөрдө Онон биһиги в каком-то плане холобур более сокращенный оҕустук көрдөрөн тураммыт иһин биир хаалларга былаанныйдьабыт. Норуот көҕүлээһинэ өйүүр сылга уопсайа барыта 206 тахса проектан 226 проект өйөбүл ылбыт. Бу маны барытын олоххо киллэриигэ улуус үбүттэн 7 тахса мөлүйүөн көрүллүбүт. Күннэй Антонова, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Чаппанда нэһилиэгэр икки этээстээх саҥа таас оскуола-саад үөрүүлээхтик аһылынна. Икки этээстээх тупсаҕай эбийиэк 100 оскуола оҕотун уонна бүөһүн уһуйаан иитиллээччитин батарар кыахтаах. Эбийиэги тутуу 2022-2024 сылларга уонна 2026 сыл болдьоммут кэмигэр Саха сиригэр үөрэхтээһини сайыннарыы тосхолунан ыытыллыбыт. Эбийиэк үөрүүлээх аһыллыытыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Чаппанда нэһилиэгэр бүгүн үөрүүлээх түгэн тосхойдо. 3 600 квадратный метр иэннээх тупсаҕай көстүүлээх саҥа кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир үөрэх кыһата үөрүүлээх аһыллыыта тэрилиннэ. Саҥа тутуллубут оскуола аныгы технологиянан хааччыллыбыт интерактивнай кластердаах Национальнай баскетбольнай ассоциация ирдэбилинэн оҥоһуллубут тыаһы таһыгар таһарбат спортивнай уонна 75 миэстэлээх панорамнай түннүктэрдээх актовай саалалардаах. Бу оскуола уонна уһуйаан диэтэ диэн республика механаба бастакыннан буолуо 115 миэстэлээх. Биһи бастатан туран маны алмааста киирэр үптэн саҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн бу Айсен Сергеевич Николаев уонна правительство бу биһиги туохпутун этиибитин ылынаннар икки өттүттэн үбүлэ киллэрдибит. Тупсаҕай саҥа оскуоланы үс сыл иһигэр хаачыстыбалаахтык сэттэ тутуу компанията тутан таһаарда. Тутуу үлэтэ болдьоммут кэминнигэр эрдэ ситиһилэхтик түмүктэннэ. Бу оскуоланы 2020 сылга хаҕалаабыппыт. Уже хавайнай полете турар этэ. Уонна бу үс сыл туттубут. Бастакы сылыгар көндөйүн таһаарбыппыт. Иккис сылыгар фасадын, уонна иһинээҥҥэ черновой үлэтин оҥорбуппут. Уонна бу үһүс сылбытыгар уже полностью под ключ оҥорон туттардыбыт оскуолабытын. Оскуола үөрүүлээх аһыллыытыгар республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников күндү ыалдьыт буолла. Үөрүүлээх түгэҥҥэ республика салалтатын аатыттан оскуола коллективыгар оҕолору таһар анал автобус бэлэхтээтэ. Оскуола аҥаар өттө оҕо уһуйаана. Биоһон миэстэлээх манна барыта 42 кырачаан сылдьар. Уһуйааҥҥа оҕолор үс бөлөххө арахсаллар. Урукку детсадпытыгар холоото билим барыта благоустройство, туалеттара, хуунар хирдэрэ, оонньуур хирдэрэ, спальнялара, удобствота барыта бар. Туспа заллаахпыт. Отой барыта эмиэ хааччыллыбыт, түөрү барыта бар заллаахпыт. Уонна главное биир школа саатпыт, онно школалар кытта бииргэ турар буолан тэҥҥэ ордук үлэбитигэр ордук табыгастаах буолуо диэммит эрэнэбит. Чаппанда оскуолатын биир киэн туттуутунан 1995 сыллаахха Николай Тарасович Степанов төрүттээбит фольклорнай литературнай түмэлэ буолар. Манна Семен Новгородов сурук-бичик кинигэлэрин бастакы экземплярдара, маны сэргэ саха литературата төрүттэммит историятын кэрэһэлиир кинигэлэр харалла сыталлар. Хаҥа оскуолабытыгар киирдибит, сырдык ыраас хоско. Ол гынан баран буолланан эбии хос биэриэхтэрэ диэммин мин эрэнэбин. Уонна билигин буолланан учууталым хомуйбут материалларын барыттан ити аныгылыы техниканан лицензионнай туохха киллэрэммин үйэтитиэхтээхпин. Бу курдук саҥа таас икки этээстээх, 100 миэстэлээх оскуола, 50 миэстэлээх уһуйаан тыа сиригэр кэнчээри ыччаты киэҥ билиигэ сирдиир саҥа аартыгар ылынна. Күннэй Антонова, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурба улууһугар аан маҥнайгытын ыт бруцеллезун ыарыытын бигэргэтэр анализ чопчуламмыта билиннэ. Бруцеллез ыарыытынан бигэргэммит 9 ыйдаах ыт эрдэ Дьокуускай куоракка бииргэ төрөөбүтүттэн бруцеллез ыарыылааҕа биллибит. Манна олоҕуран хаан аналиһын ыланнар Москва лабораториятыгар ыытаннар бу ыкка эмиэ бруцеллез баара билиннэ. Ньурба улууһун дьаһалтатыгар бруцеллез ыарыыта тарҕаныытын бопсорго үлэни ыытар туһунан мунньах тэрилиннэ. Манна Ньурбатааҕы ветеринарнай управление специалистэрэ бруцеллез ыарыылаах ыт дьиэтин тэлгэһэтин тиийэн көрбүттэрин, дезинфекциялаабыттарын туһунан иһитиннэрдилэр. Эрдэттэн анализ ылыллыаҕыттан сэрэтэр үлэ күүскэ барбытын ветеринарнай департамент дьаһалынан бу ыал карантиҥҥа бардылар. Ыт хаһаайыттара Ньурба куоратыгар олороллор. Роспотребнадзор ыйыытынан бу ыт хаһаайыттарыттан эмиэ анализ ылыллыбыт. Анализ түмүгүнэн хаһаайыттарга ыарыы суох диэн бигэргэммит. Санатар буоллахха, улуус үрдүнэн барыта 1835 регистрациялаах ыт баара биллэр, мантан 472 Ньурба куоратыгар. Бу кэлбит ыппыт биир көтөрөөбүттэрэ биир ытка положительный куоракка бүлдэн бу ыппытын эмиэ хаарбахтааммыт анализ ыыппыппыт онко куорат Дьокуускайга баран онтон дальше Москваҕа баран положительный диэн аналиһа билгэлэнэ кэллэ. Бу ыаллар бэҕэһээҥҥиттэн карантиҥҥа сылдьаллар. А так биһиги хааммытын ылан уже эрдэттэн карантиҥҥа туруҥ диэн уже кэлэргэ биллэрбиппит. Ол иһин куттал суох диэн мин. Ньурба техникумун студеннара атааннаһыы кэрчигэр сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар сэп-сэбиргэл тигиитигэр көмөлөһөллөр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Анал байыаннай дьайыы саҕаланан Ньурба уолаттара быстах хомуурга барыахтарыттан ийэлэр наадалаах сэп-сэбиргэл тигэн уолаттарга ыытар буолбуттара. Билигин түмсүү кыттыылаахтара сылаас наскыттан саҕалаан балаклаваҕа тиийэ уопсайа уонтан тахса көрүҥү тигэллэр. Аны бу соторутааҕыта статистическай наһыыкка тигэн саҕалаатылар. Статистическай. Носилка туоҕун лекалатын Анна Андреевна Петрова оҥорон биэрбитэ. Итини буоллаҕына Фома 180 диэн эбит бэйэтэ. Российская армия бу туохтуура, туттара. Ону биһи интернеттэн көрөн холобура ол Анна Андреевна оҥорон биэрбитин бу оҕолор таҥаһыйдаллар уонна ити аан бастаан дьиҥэ статистическай зажим диэн оҥороору гыммыппыт. Онтукабыт ити наконечниктары хатаммакка ити носилкаҕа көстүбүт. Бу саҕалааһыны биир бастакынан Ньурбатааҕы техникум өйөөтө, өссө дьаам ыарыытын саҕаттан хааччахтыыр миэрэлэр киирэллэригэр техникум иһинэн волонтердар этэрээттэрэ тэриллибитэ. Онтон холобура бүгүн хэп биһиги булан волонтердарым икки команда хайдылар. Биир команда пулана бу кыдьаал бу көрбөт инвалидка бараннар дьиэтигэр хана паҕалыы сылдьаллар. Икки команда бу кэлэн үрүр сылдьар. Оннук холобура биһиги нэдиэлэҕэ холобура ортотунан үстүү-түттүү вызовка барабыт. Онно бу как всегда иккили команданан арахсан барабыт. Устудьуоннар бүгүн иистэнньэҥнэргэ лекаланан наһыыкка дьардьаматын хомуйан биэрэллэр. Хас да буолан саба түһэн үлэ өссө тэтимнээхтик барар. Бүгүн носилка оҥоробут. Опциянан бүгүн 11-бит. Быһан бердибит. Лентаны барытын. Степлин оҥорон. Онно бэлэр тигэлдер манна. Бэйэҥ оҥордубут. Тигэн берелер бүттэ. Ытыллар онно. Көмө быһыытынан атааннаһыы кэрчигэр барар маллары иистэнньэҥнэр алҕаан, ийэ сылааһын иҥэрэн ыыталлар. Билигин эбиитин уолаттарга сахалыы алгыс набордара барыахтара. Онон анараа сылдьар уолаттар төрөөбүт дойдуларыттан өйөбүл баарын билэ олороллор. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Кыһыммыт олохтоохтук кэлэн саха дьонугар идэһэ этин хаһааныы сүпсүлгэнэ. Дьыл баччатыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут идэһэ олохтоох бородууксуйаны батарыы атыы-эргиэн дьаарбаҥката Ньурба улууһугар ыытылынна. Икки сыллаах пандемия кэнниттэн тэриллибит тэрээһиҥҥэ мин коллегаларым ыалдьыттаатылар. Кыһыҥҥы тымныы күнэ ахсыбакка сарсыардаттан Кыталык культура киинигэр дьон тобус толору тоҕуоруста. Иһирдьэнэн-таһырдьанан сыалаах этэгэлгэтэ, балык киэнэ, миһэ, үүттэн оҥоһуллар үрүҥ ас арааһа. Саҥа тиийбит киһи хантан туохтан атыылаһан саҕалыан билбэт курдук дэлэйдик кыстанна. Холобура ынах сүөһэтэ алта мөһөктөн биэс сэттэ мөһөк ыла халбаҥныыр. Онтон һылгы убаһа этэ араас-араас буолар. Онон биэс мөһөктөн эмиэ алта мөһөк биэһин ыла халбаҥныыллар. Онон отто араас холобура элбэх эттээх эттээх дьоннору таһыынан соответственно арый аччатан элбэх хамаҕатык бардыҥ диэннэр отто киирэн атыылыы туруллар. Идэһэ дьаарбаҥкатыгар улуус бары нэһилиэктэриттэн тэриллиилээх хаһаайыстыбалар биирдиилээн да дьон атыылааччы үгүс. Быйылгы тэрээһиҥҥэ биир сонун хайысханан Акана нэһилиэгиттэн саха ынаҕын этэ киирэн атыыга хамаҕатык барда. Саха сүөһүтүн иитэр тэрилтэ Чкаловка тэриллэн үлэлээбитэ быйыл үһүс сыла. Бу хакай этэ мраморнай эттиэн хаамайда били былыргы өбүгэлэрбит былыргы өбүгэлэрбит эт маннык этинэн аһаан олорбуттар диэн чэ хаамай үчүгэй эмис эттэрбитин киллэрэн турабыт. Уонна хаана иһэ барыта киирдэ. Барыта бу дьаһык манна охторо сыыстылар. Сыллата ыытыллар идэһэ күнүн дьон-сэргэ кэтэспитэ биллэр. Хас биирдии киһи мантан сөбүлүүр сахатын төрүт аһын булан атыылаһан үөрүүлэрэ үгүс. Улахан һылгы хаһата. Эмиһин көрүҥүтүй бу. Кыһын абыраныам уонна бу ыалтан үөгэй ыллым киилэ хэттэмэһэххэ. Онон абыра. Дьон эргэтон наадыйарын булан абыранар был. Ордук бу куоракка олорор дьоннор тыа таххан этиин ылбаттар был. Онон бэтти маннык туохтуулар. Аны дьэниин биэрэллэр эбит өссө ыллаххына. Онтон бэттэрбит эмиэ баар эбит кырбаһынан. Куобаар куһугар тиийэ баар эбит. Бултаабакка татаахматтан кэлэн ыларбыт. Бу курдук идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар Ньурба киэҥ сыһыыларыгар төлөһүйэн лааппыт ынах сылгы этин хойуу үүтүттэн эгэлгэ бородууксуйатын, маны сэргэ бурдук уонна булт ас арааһын улуус дьоно бу да сырыыга хото ыллылар, кыстыыр астарын булуннулар. Күннэй Антонова, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурбатааҕы Ксенофонт Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэлгэ композитор, СССР культуратын туйгуна, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын композитордарын сойууһун, ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Барҕарыы пуонда лауреата, саха культуратын уонна искусствотын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах кырдьаҕаһа Афанасий Моргусов 75 сааһыгар аналлаах айар үлэ аартыгынан быыстапка арыллыыта буолла. Биллиилээх композитор Афанасий Моргусов айбыт ырыалара музыката аан дойдуга тиийэ аатырар, кэрэхсэнэр. Кини алтонча сыл культура эйгэтигэр айымньылаахтык үлэлээн кэллэ. 1967 сылтан саха народнай үҥкүүлэригэр матыып айан саҕалаабыт. Саамай биллэр сюиталарынан биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин таба күрэҕэ, Өрөгөй ыһыаҕа уонна да үгүс киэҥник биллэр үрдүк таһымнаах айымньылардаах. Ырыаларбын эбэһээт аккомпанеменныыбын, оркестрдарбын боллааны ыытамын, көннөттөрөн, оҥотторон уолаттарбар көмөлөһүннэр итин ойнооххо Валерий. Особенно аан бастакы үлэлэрбэр көмөлөспүт Анна Титовна Семенова. Дьэ кини, кини миигин таһаарбыта бу. Өссө бу байылаах улахан аренаҕа Ньурбаҕа билиһиннэрбитэ. Кини төрөгөй ыһыаҕын оҥорон кинигэ гынан таһааттарбыта быһытаар. Аана Тиитэбин билигин Хатаска үчүгэйдик үлэлии сылдьар, эмиэ 75 сааһын быһаас ылбыта. Ону телевизорга өссө баардык көстүбүтэ. Кини түөлээх үлэһит буолбута. Онон оттон Анна Тиитэбинэҕэ мин махталбын ото биллэрэбин. Быһааскы культура бырааһынньыгар иккиэн тэҥҥэ наҕараада ылбыппыт Дьокуускайга. Министр Хибилиин буолла бу аты дьаҕайан хүл балта күнүттэн уоппускам кэнниттэн дьэ сынньананга бардым. Били эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар, оннооҕор тимир элэйэр, ону эт киһи тон мин былааным арыйатын дьэ дьэ били хуруталаабыт бөхтөрбүн хомуйан урукку эмньыларбын олору үчүгэй оҕустуохха киллэттээммин ырыаларбын ити оркестровай эмньыларбын барытын мунньан биир кинигэ гынан хаатыр 200 сылынан таһааттарбыт киһи диэн уонна то ити киһи бары хакаас курдук биэрэллэр эһиэхэ спартакиада буолаары турар дьонно биир үчүгэй эмньитэ оҥор дииллэр Ону дьэ токкуйдуу сатыырдэбин. Хайдах буолар дьэ тугунан таххан кэлэр. Элбэх вариант баар. Уонна тоол биир улахан проегы буоллаҕына пока олоххо киллэрэ иликтэр, онно консультациялыан, консультант быһыытынан сылдьыаҥ диэбиттэрэ Дьокуускайдар. Ону пока ити кистэлэҥ оҕус олоххо киирдэ биирдэ. Бу балаһыанньабытыттан тутулуктаах. Ксенофонт Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулар түмэлгэ биллиилээх композитор Афанасий Моргусов айар үлэтин кэпсиир быыстапкатыгар барыта алтонтан тахса экспонат турда. Манна түмэл фондатыттан уонна үгүс өттө Афанасий Александрович тус архивыттан хаартыскалар, илиинэн суруйуулар, докумуоннар, наҕараадалар, суруктар, илиигэ кэтэр чаһыытыттан саҕалаан арахсыспат аргыһа байааныгар тиийэ көрдөрүүгэ таҕыстылар. Инникитин оттон биһиги эмиэ эрэллээхпит. Афанасий Александрович бу манна турбут хорох материаллара биһи фондабытыгар киириэхтэрэ диэн, отто бэйэтэ да инньэ диэн этэр. Бэйэтэ билин төһө даҕаны бу сынньалаҥҥа олордор, инникитин эмиэ айар былааннаах, биһи оттон ону эмиэ күүтэбит. Кини эмиэ талааннаах, кини илииттэн тахсыбыт айымньылара биһитини өссө үөрдүөхтэрэ диэн. Биһи киэн туттар оттон туох ньучалыы эттэххэ достояние буппа, бу хаха норуота барыта. Биллиилээх композитор Афанасий Моргусов курдук саха норуотун культуратын, искусствотын аан дойдуга таһаарар, биллэрэр маннык үтүө дьоммутунан киэн туттабыт. Кини төрөөбүт дойдутугар тапталын тириэрдэр дьиҥ патриотическай тыыннаах айымньылара үйэлээхтэр. Күннэй Антонова, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. WorldSkills хамсааһыҥҥа биһиги республикабыт региоҥҥа биир бастакынан киирбитэ. Орто анал үөрэхтээһин систиэмэтигэр манна туһуламмыт эдэр профессионаллар күрэх сылын ахсын ыытыллар. Ньурба улууһугар эдэр профессионаллар региональнай чемпионат муниципальнай сүүмэрдиир түһүмэҕэ нэдиэлэ устата ыытылынна. Ол курдук быйыл барыта 12 былаһаакканан 38 компетенцияҕа оҕолор күрэхтэстилэр. Быйыл саҥа сонун компетенцияларынан хотугу норуоттар астара компьютернай оонньууларга 3D моделирование уонна VR, AR приложениелары оҥоруу курдук күрэхтэр эбиллибиттэр. Күрэхтэһии хас да былаһаакканан ыытылынна. Ньурбатааҕы IT-куб оҕону цифровой үөрэхтээһин киинигэр уопсайа 10 компетенцияҕа сүүмэрдэммит хамаандаларынан уонна биирдиилээн оҕолор күрэхтэстилэр. Дальше атын оскуолаларга холобура Малка оскуолата изделие Сконского болса буолуохта, Убаян оскуолатыгар кулинария народов Севера и Арктики диэн. Ол курдук холобура итинник оскуолаларынан тыырсаммыт, второй школа буоллун, ити Ньурбатааҕы гимназия буоллун, техническэй лицей буоллун, бары итинник компетенцияны тыырсаммыт, холобура уже кинилэр бэйэлэрэ базаларыгар тэрийэн площадка оҥороннор оҕолору күрэхтэһиннэрэллэр. Манан сонун таһарытын түмүктүүбүн. Бу күнтэн ыла хас нэдиэлэ ахсын Ньурба улууһун сонуннарын биһиги каналбытыгар көтүппэккэ буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.